Alang susah nyari duit. Oh, jadi sales ini. Alang bagus komplek ini, juara aku ado duit. Beli galo rumah di sini. Cacam, cacam. PG 4. Wow. Konsep tamannyo luar biaso nian. Rumah ini apo lagi? Cowok belagak ya. Bawa tas. Caknyo baru turun dari bandara itu. Begaya dulu. Hai, belagak cak kawan. Halo. Halo. Ya. Mak mano? Uji siapo dipeloporin, pacak dio merancang ini. Bandara dekat. Terus tu rumah ibadah dekat. Tempat rekreasi dekat. Wow. Ado pasien pacak nyibuk ini, beduit ini. Galak beli barang aku ni, jingok dulu lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ntar ya. Waalaikumsalam. Iya. Dari mana, Mas? Selamat siang, Bu. Oh, siang. Nama saya Cek Daus Nang Cik Boy, Bu. Iya, dari mana? Dari CV Jaya Abadi Aduhai. Oh, iya, iya. Kita ingin menawarkan produk-produk terbaru dari kami, Bu. Mohon maaf, Ibu panggil ya? Oh iya, Sos aja ya. Sos. Single masih. Oh, yang punya sini ya? Oh iya, betul sekali, Oh, iya, iya. Mas. Itu dari mana, Mas? Dari bandara ya? Iya, dari bandara. Kan tadi dekat bandara kan jadi bandara, Bu. Oh iya, betul sekali. Ini perumahannya lihat aja, Mas, konsepnya taman, Iya, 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 nyaman, masih enak kan? Masih enak, Suasananya bagus, Bu, ya. sejuk, nyaman. Iya. Fasilitas apa bae di sini? Oh, fasilitasnya banyak sekali ini. Tapi rencananya mau ambil kredit aja bisa, Bu? Oh, bisa. Di sini. KPR, KPR, ya? Cash keras bisa, Mas. Cash keras? Oh, cash keras. Oh. Langsung bayar maksudnya, Mas. Oh, iya, iya, iya. Iya, namanya cash. Jadi itulah, Sos, kita nak nawar ke barang ini. Jadi, Pak. Ya, oke, Pak. Biasa flu. Iya. Bi, Bi, hah? Mau beli rokok, Bi? Ke warung, eh? Rokok, Pak? Tuh, iya. Iya, Pak. Rokok. Pembokat. Wuh. Hubungi tim marketing kami.